TMTV channel-or torfóttun aijja 23 tarík November 2022 budbaror hóbor loi onorar muúntu házir óilam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Arkan State-ot Mog bagi adde military dormiyanor lorair halotor hóbor. Mog uggwá edain Sagaing daingor maze Bormar military ókkol zaiyóre beca beci public ókkolor gór bari ókkol fura dedde inor hóbor. UN-or Human Rights Council-or torfóttu Bormar decólla special nomainda hísabe zimmadar diyé de Thomas Andrews-e Doin Koriyar torfóttun Bormar military-r hókumotoré pressure dibolla buliyóre aros goijjé. Cinaye Doin Cinar doriyar mamlar babote hoijja tuadde hínor maze Philippine-or fúañti sáat di zaibo en hoiyóre Amerikar Vice President Kamala Harris-e boyan goijjé. Raciyare lorair maze zitai dile dictator hókumot ókkole bol estemal goríyore decóre kobza gorí fare de híndilla mani loibo en hoiyóre NATO Secretary Jens Stoltenberg-e boyan goijjé. Aijjar hóboror maze hóbor inor babote tofsilor sáte boyan gora zaibo. Hétolla zedún Rohingya musolman bái boinain ókkol onora añárar hóbororé fúnor, hár uggwá Rohingya musolmanor bái boinaindor héçe share goríbolla aros gora zar. Arkan State-or maze Mog bagi adde military dormiyanor maze ar motto July 18 taríkor lóti cúru gorí November-or 18 tarík, 4 mac foijjonto lorai soille de thaimor maze bekusuri public beggúlune 33 zon foijjonto moijjé, 79 zon zohóm óiye. Héçe bútore Butidong adde Mondor elakattún Rohingya musolman no zon cóhid óiye, ancto zon zohóm óiye. Butidongor elakar maze teiye Kinmonnu buli hoiyóre fara asé de híyanot Bormar zalem military ókkole dhoóñr dhoóñr házatiyar maronor zoriya Rohingya musolman ekzon cóhid óiye, miyala fua ekzon zohóm óiye. Héndilla Oktoboror 8 taríkor maze yó Butidongor elakat Gudamfarar mastor Cekul Islam hoóde híba motor saikel loiyóre farattú aiyédde thaimor maze Mog bagiye guli mariyóre híbare cóhid goijjé. Mog bagi adde military dormiyanor maze ar motto lorai soille de híbar maze Arkan State-ottún family duwa Bangladecor maze zaiyóre sára loiye. Family uggwár maze tin zon manúic asé, ar uggwár maze sair zon manúic asé. Gudamfarar maze Bormar military adde Mog bagir dormiyanor maze lorai solonor zoriya 1000 foijjonto manúic fara híyan sáriyóre Atarabor farar maze aiyóre sára luwa foijjé. Arkan State-ot bad baki asé de Rohingya musolman ókkole Mog bagi adde military dormiyanor lorai solodde thaimor maze honó mikká sát no de. Hítara sáda sida hísabe zindigi háradde thaimor maze Mog bagi adde military dormiyanor lorair hítara target boniyóre Rohingya musolman ókkol ek eza cóhid ówat endilla gail ówar maze asé. Punna Juengor elakar maze Chaucei buli hoiyóre fara asé de híyanot e macor 19 taríkor maze Bormar military ókkol zaiyóre dhoóñr dhoóñr házatiyar ókkol maronor zoriya fara híyanot accíl de 400 foijjonto manúic beggúlun fara sáriyóre dáigiyói. Mog bagi ókkol fara híyanor maze asé en hoiyóre Bormar military ókkol zaiyóre fara híyanor maze dhoóñr dhoóñr házatiyar ókkol maijjé. Kamara 550 Terangor military ókkole fara híyanor maze zaiyóre dhoóñr dhoóñr házatiyar ókkol maronor zoriya fara híyanor maze 100 tanik gór accíl, ar 400 tanik manúic accíl. Punna Juengor toónottún 2 mail foijjonto dure asé de fara híyanor manúic ehón farar maze ekzon uddúa nái, beggúlun fara sáriyóre Atarafor farar maze zaiyóre sára loiyé. Héndilla Moggwe Daingor Pau buli hoiyóre toón asé de híyanor elakar Cuan Thaim buli hoiyóre fara asé de híyanor maze yó Bormar zalem military adde Piusoti ókkol zaiyóre Novemboror 20 taríkottú lóti cúru gorí Novemboror 22 tarík foijjonto pablikor gór ókkol fura diyé. Pablikor gór ókkol fara híyanor maze zedún accíl hín beggúlun sáf gorí military ye fura di félaiye en hoiyóre fara híyanottún manúic ókkole héndilla hoór. Novemboror 20 taríkor maze PDF adde Bormar military dormiyanot lorai solil de héçe Bormar militari ókkol beca beci nuksan ónor zoriya Bormar militariye fara híyanor pablikor gór ókkol beggúlun furai di félaiye dé en hoiyóre fara híyanottún pablikor zimmadar uggúaye boyan goijjé. Héndilla Sagaing Dengor Kembol buli hoiyóre town asé dé híyan adde Cuenla buli hoiyóre town asé dé town diniyanor elekar tinnán foijjonto farare Novemboror 20 tarikor mazé Bormar militari ókkol zaiyóre fura diyé. Kembol buli hoiyóre town asé dé híyanottún Kawate buli hoiyóre fara asé dé híyanor 200-or uore pablikor gór ókkol fura diyé. Héndilla Cisu buli hoiyóre fara asé dé híyanor mazé yó Bormar militari ókkol zaiyóre pablikor gór ókkol beca beci fura diyé. Bormar mazé dimokrasi wafes ana fore fán Kuriyar torfottún Bormar militarir hókumotoré zendilla precar diya fore, héndilla precar dibolla buliyóre Doin Kuriyar mazé sofor goijjé dé UN or Human Rights Council or Bormar decolla special nomainda Thomas Andrews e Doin Kuriyare aros goijjé. Kuriyar hókumotor usotokkar zimmadar ókkol, sosodori bebsa gora ókkolor kumpanir zimmadar ókkol loiyóre ar insanor hókolla ham gore dé hasti ókkol loi dol óiye dé thaimor mazé híbaye héndilla aros goijjé. Raciyaye Yukrenore hámla gori lorai saladde thaimor mazé fosim mulluk ókkolor fúañti sát diyóre Raciyare pabondi lagaiyé dé héndilla Bormar militarir hókumotor yó pabondi lagaibolla buliyóre Thomas Andrews e Doin Kuriyare aros goijjé. Pawarore hári roiyé dé Bormar militarir hókumote siyasi kodi ókkol eri di dehádde iín sára duniyare boóut dibolla buliyóre kucíc goredde. Hétolla buliyóre Bormar militarir hókumote siyasi kodi ókkol eri di dehádde iínore mani no loiyóre Bormar militarir hókumotore lattar mazé precar dibolla buliyóre aros goijjé. National Unity Government or nomainda ókkol loiyóre boithokot boiyóre Bormar mamlare faisala goribar babute ham goribolla buliyóre yó Doin Kuriyare Thomas Andrews e aros goijjé. Cinaye diplomat sosodori bebsa gora ókkolor mamlar babute Doin Eciyar dec ókkolore luemmu goribolla kucíc goredde thaimor mazé Filipain loiyóre bála dustiyana dec asé dé Amerikaye Filipainore lattar mazé zendilla sát di za fore héndilla sát di zaibo en hoiyóre Filipainor mazé sofor goijjé dé Amerikar Vice President Kamala Harris e Filipainor presidentore boyan goijjé. Filipainor president Ferdinand Marcos Junior loiyóre dol óiye dé thaimor mazé Kamala Harris e Cinar torfottún ehón Doin Cinar doriyar mamlar babute hoijja tuadde iínore Amerikaye Filipainor fúañti sát diyóre bol di zaibo en hoiyóre boyan goijjé. Filipainor mazé ehón hátiyar dóijje dé extremist ókkole pablikor gari gura, plane, helicopter, zaáñs ókkolore attack goredde iínore yó Filipainor fúañti sát di modot gori zaibo en hoiyóre Amerikar Vice President híbaye boyan goijjé. Amerika, Filipain, Thailand tinnán dec miliyóre 1951 mazé Manilat razir fotor sáte habos goijjé dé habos íbare rifar goríyore Kamala Harris e boyan goijjé. Cinaye Taiwanore hámla goríbolla kucíc goredde thaimor mazé Amerikar Vice President híba Filipainor mazé sofor goijjé. Uropar mazé dimokrasi dec mozbut goitté Yukrenore lorai sá samana ókkol, hás hátiyar ókkol modot goron beca beci zorurot en hoiyóre NATO Secretary Jens Stoltenberg e boyan goijjé. Raciya de Yukrenor mamlare boithokot boiyóre faisala gorí faribó de héndilla hálot asé, kintu héndilla faisala goitté duni decor dormiyanor mazé lorait honó ekkán dec zita foribó de héndilla hálot asé en hoiyóre Novemboror 21 tarikor mazé NATO Secretary Jens Stoltenberg e Spainor Madrid buli hoiyóre town asé de híyanot Parliament Conference goijjé de héçe héndilla boyan goijjé. Yukrenore basaibólla buliyóre zedún niki dustiyana dec asé híine thiañ foicá invest gorí zaibolla bóliyoré híbaye aros goijjé. Añára thiañ foicá invest gorídde, kintu Yukreinor pablike nizor decólla bóliyoré fottí din foran diyat asé, iínoré noforon sa en hoiyóre híbaye boyan goijjé. Hétolla bóliyoré netur zedún niki alliance dec ókkol asé híinoré, híine Yukreinoré lattár mazé thiañ foicá becá becí modot gorón yián zimma en hoiyóre híbaye boyan goijjé. Añára Yukreinor dimokresiré sóolidde basaidde en hoiyóre híba tokoriror mazé héndilla boyan goijjé. Raciyar president Putinoré lorair mazé zodi zidai dide ói tákile diktetar hókumot ókkole bol estemal goríyoré arekkán decóre kobza gorí farede héndilla Raciyaye mone goríbo en hoiyóre Jens Stoltenberge boyan goijjé. Aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.